Hai guys, welcome back to my YouTube channel Aurani Santosa. Jadi di video kali ini aku bakalan buat candy squishy tag. Yeay. Untuk candy squishy tag ini aku kredit ke Kak Dinda Olivia. Aku bakalan taruh YouTube-nya di sini. Jangan lupa kalian itu ya. Jangan lupa kalian subscribe ya, karena videonya bagus-bagus loh guys. And BTW guys, sebelum video ini dimulai, jangan lupa tuh kasih like, comment, and subscribe juga di bawah ini, karena subscribe itu gratis guys. So ya, kalian kalau misalnya mau aku buat squishy dares, kalian like video ini sebanyak-banyaknya, oke? Mungkin kalau udah banyak yang like gitu, aku insya Allah bakalan buat squishy dares. So ya, kalian stay tune aja ya guys. Oke, daripada lama-lama, langsung aja kita mulai. Let's get started. Yang pertama, question yang pertama itu adalah squishy yang manis. Untuk itu aku pilih nih. Bagi subscriber aku hanya mau ngasih tahu kalau aku belum terlalu tahu tentang ngedit video YouTube, jadi ya maafkan lah ya. Itu di sana ada apa sih namanya? Ada baju sekolahku. Karena aku tuh kayak abis diare gitu, karena waktu itu aku makan ayam geprek sama temen aku pas hari Minggu. Temen aku ke rumahku, namanya Ica, yang menang waktu itu, yang menang giveaway. Nah itu bener-bener aku tuh bukan takut sih, kayak apa ya, kayak udah bau-baunya udah pedes kan. Dan aku akhirnya diare hari Senin, tetap masuk cuman jam 8 udah jemput gitu, karena aku nggak tahan banget. Dan hari ini aku juga nggak masuk, ini aku bikinnya hari Selasa. So ya, semangat bagi yang sekolah ya guys. Menurut aku bagi yang nggak tahan pedas, jangan pernah makan Indomie ayam geprek guys. Bukan aku kayak itu, aku nggak nyaranin kan, takutnya tuh kalian kayak perutnya sakit itu. Tapi bagi yang pernah makan samyang atau yang tahan, ya bisa sih. Itu hanya untuk saran aku guys. So ya, next question yang kedua itu adalah colorful squishy. Untuk itu aku pilih ini. So ya, next question yang ketiga itu adalah squishy yang unik. Untuk itu aku pilih nih, karena unik aja gitu loh guys. Unicorn di ban gitu, aneh aja kan, biasanya kan kayak emoji kan. Nah, tapi kalau ini tuh kayak unicorn gitu, unicorn maksudnya. So ya, next question yang keempat itu adalah favorite scented squishy. Untuk itu aku pilih ini, bener-bener wanginya, scentednya pasti kalian tahu lah ya. Ini boxnya guys, ini squishy original gitu, wanginya aja di boxnya masih ada. Dan ini squishy-nya itu kayak baru air repack gitu sama squishy yang tadi.
Oke, question yang kelima atau question yang terakhir itu adalah packaging squishy yang cute. Untuk itu aku pilih ini tuh, aku buka dulu karena di sini aku simpennya gitu. Kita pilih nih. I love this, ada tulisan I love. Terus di sini yang paling so cute ada ininya guys, belakangnya. Ini so cute banget and lebar banget. Ini sini ada bolong-bolongannya gitu. Ini ada bolong-bolongannya gitu. So, segitu dulu video dari aku untuk hari ini. Jangan lupa untuk kasih like, comment, and subscribe. Bye guys. See you next time or see you next video.